Matam magi khongchatna kanabasu ngairamda asum chatki hauki mangani chakobasu loikre numina chinyada leiramba matam tharamdai koromgi ngangranaba masik mangalna akoibado pakna sinba thongna sandokli adugumba machudana loktak imagi iyaida yibadi sana machugum okre sangu sangu chikla kaya supairi chaktari pat yaida hi tongduna insoli bekaya amani asina suloide lu lang kairiba ipa khoi ibungo khoi iyambo khoi si yauri nami ban mana amuk amuk sapu kan humlakpadani mito amuk amuk ningthina pangthopa ngamda haipet usilaga khangmado adugumba prakiti oiba phazaraba maphamdudani ngasaidagi phamlaklibado naitom mama papa rasili khonjelda tunglomdagi hairakliba wahaido taraga mitsna ingangakna tonglomda onduna yinglakpani machana haraungna koilaung lauraga chensilakpadudadi mitsna su phamlambade hawalaga yingle ure machara sena chapot mayam ama kolaga chelaklibado ingangak lure matawdo ngayak mitfam hongdi yingi machana manak yoksilakpadudadi masu khongpam khaziklengi kadai dege chapot no sidi sana Rachel hi na haraung na pawdam zari papa na piramiba mama papa na nongma ai lobula lake mama da hayo haye mama papa hoida chasira chasiko mama mitsa machagi wahaida saudi sauning phurubasu hek yadagum handaki matang sida machagi nakta toina laktuna tawrakliba singse khaluragi hena propok chaknaba khanglabani madi ipang pangzaba machana ichumchum na haizarakliba wahe madu kharaduna karamna sawruba ngamgani asawbasu uludre wahidusu tasinada machagi makut samlaga yumlomda purakle Rachel di mamana kari sukhumlaktabaduda makhatana mu hairaga mamangi matagu mabu chebirakadra haibagi mipaibana makhatana kari su haijarakidre tumin adumak chatli aduba mitsna channa channa amuk amuk lambigi maikairomda yengthokpani numin inigi matongni ayukta fanna ngalli adubi duty chatkadoriba mangondagi hena nganna loisilakpadudadi chinglemba ngakna hangi kadai chatoiba maya fido sat yansilaga ichega bazar chaloge kedoba ichegi polaiba nangide leiroida kege ichegi pam chatpe leidoini aigidi kaisu lainingai leiteda leyo kaino leidrasu yareda haina hangnaba tawda chinglembasu paisa khara lakthoklaga pirakle maya ngakna paisa duda yinglaga kaiginoda yarni e paisa yauri kaisu talairoiba hai bazar satlaga sigi anadu khak napaga chatki hairo leiba leidabaduna amani nang lening jagane item sigi leibada mateng warasu yaidana hoi adudi yaida horini chege wada pada sidai dum leirange mayagi pangpang na khumlakliba wahida chinglemba mukta noi mateng waidori yamhung na lem pana piramma badabsida dang thok thok zaro kaiginoda noi duba chinglemba sakpam sat olaga kaisu tawdeda chakti lehoraba loire thiga thanama bane thabo yam phai he nahan ne dum tawri dubo tawida aduda ngasini hena gan basida haiba ichiga thabok chatoisidi adui nganda yadaba pabungi magadi khangkrabro ngarang naikre chalo son haire adomda chalo haradine nandi kesu hairoine ko bazar me aida mang kineba maya mamittu pairap chinglemba da yenglaga sarap to moongda haise khangbra toina chatrasu loi khangi hana mamangda su chatkre chinglemba su hande lakna boy kai boy asing boyro mayangi saga da yepaga di chatkiroi ko adamnaga tawradi mangzare wadu da mayado hanjila phamung machi da famgre chinglemba di matawdu da nokpasu nokningle masu lakdana mayagi nakal da inang nangna phamtharakle phagi da paikradi kayam kuina muk themna doiba pungsidi asalaktre pangui kuina de chakhan gamsida ho tabro sarono ba phagi to bani kaygi mayangi saga da yep dada bahatu da chinglemba nganglam da chaplepi maya mamai do hina chinglemba rom da ansilaga dada wamaigi aduk thuna khangau do olakpada chinglemba de ngakpunga ore khumni ba kawkre wamaigi ba chinglembi khangkhangna ha hayo ke dorge ima
ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯆꯦꯡ ꯇꯛꯄꯤꯅꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯩꯒꯤꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯇꯛꯄꯤꯅꯕ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯟꯕꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯎꯁꯤꯠꯄꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯂꯞ ꯌꯧꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯤꯔꯛꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯦ ꯆꯠꯂꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯣ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯇꯦꯝꯁꯤꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯀꯨꯝꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯉꯛꯄꯒ ꯂꯥꯏꯁꯅ ꯏꯍꯤꯡ ꯍꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯄꯣꯠ ꯂꯩ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯕꯣ ꯉꯜꯂꯤꯗ ꯌꯥꯃꯨꯡ ꯆꯠꯂꯕ ꯇꯣꯡ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯄꯗ ꯌꯥꯎꯅꯕ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯂꯩꯇꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯔꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨꯕ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯟꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯕ ꯄꯥꯈꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯀꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯣꯇꯣꯗ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯏꯁꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯥꯔꯤꯔ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯔ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯅꯤꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯗꯥꯏꯅꯤꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯂꯤ ꯅꯤꯛꯁꯨ ꯐꯝꯅ ꯐꯝꯅ ꯃꯤꯆꯤꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛꯇꯨꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯇꯧꯗ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯣ ꯊꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯔꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯁꯨ ꯊꯥ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯏꯆꯦ ꯀꯩꯀꯩ ꯇꯧꯗꯧ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯅꯦ ꯌꯥꯎꯔꯅꯨ ꯐꯤ ꯃꯣꯠꯂꯅꯤ ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯇꯧꯍꯧꯔꯒꯦ ꯏꯆꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯣ ꯃꯌꯥ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯩꯗꯤ ꯅꯤꯛꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯩ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯛꯂꯒ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯔꯤ ꯄꯨꯡ 11 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯅꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯩ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯇꯣꯝꯇꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛꯀꯗꯤ ꯆꯥꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯌꯥꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯇꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯇꯛꯆꯔꯝꯃꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯛꯄꯗꯩ ꯈꯪꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯂꯩꯖꯗꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝꯅꯔꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯄꯨꯡꯑꯣꯟ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥꯁꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯐꯧ ꯕꯣꯔꯥꯗꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗ ꯏꯜꯂꯒ ꯃꯤꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯆꯠꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯗꯣ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯇ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯤ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯣꯏ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯗ ꯌꯥꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯈꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯂꯩꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯈꯔꯗꯨ ꯄꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯆꯠꯅ ꯃꯌꯥꯗꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯣ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇꯣ ꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯌꯦꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯗꯩ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯎꯍꯧꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯇꯨꯔꯤꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯣꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯎꯍꯧꯗꯕꯩꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯉꯛꯄꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯒ ꯆꯤꯃꯥꯜꯗꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯃ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯣꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯁꯨꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯁꯠ ꯍꯣꯡꯅꯔꯛꯂꯦ ꯑꯇꯞꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯀꯧꯏ ꯏꯆꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯁꯤꯅꯤ
Ngasayadagi laisana aniraksuna hanjin kauribase. Mayaso hana khangkraba oibana wadingang tumin yingli mataudo. Susi makoy anibu ubada hina wangang kidre. Turi badude pukhawalaga mapido hapet semi. Pulkra pakpado kantholaga kupet kapet laisa madi mayada yinglamlaga. Hoima heramda khonglei thuna dumang chatkre. Lefhori bima koy aniso wadingang nanda amana mada hafet yingnari. Ngasay nungtilgi thawdokni ningsinglakpani. Sumitha thazada dumnaga thengna badundadi. Karamnadi thazani matam kuina unarudraba saktamni. Iche Khonjel do laisi khang khang na mityeng do fat on thoklaklaga chakhum gi thonglom de yinglei maya changlakpani. Keke watlige ai semake. Kaisu watreda jingli mama sanungai ti do kaisu do hongtraba. Maya machina pet pai thoklaga ye hening da mo ullaga. Iche phagi tawrini ngawr bar khangde. Ai hanglaga kaisu tawdi hairi. Ahan badadi amalamaga kaisu tawdi hairakpadudane. Ai sa sawningdana kawba ko khomlamda bilakpa. Magi waduda laisa pendoi momon tawna mayada yinglaga. Andogi ba kaisu khalunui nungsidana phagi tawrini. Hoiba adu ersu iche ai am pai khalui khangbra ngaktangduda. Lause ibani suse chak luisinaba oina tawrase. Wa makha tada maya su changsilaga chak thinaba pukham tengkot singdo basan duda pulap chamthokna bo tawri. Asumna makoy ani changlaga cha ising losin na bo naraga lairibado chakhumda changakpala taso thongzildagi momon nokna yingzari. Asumna cha ising toknaraba tungni imungi mi anambasu masa masagi kada changnakre. Nungti numit khudingi hongna bidi oire laisana mayam changnakraba tung iroi loibada changakpa. Tungda mangda maya su changkibada mangairibani mana angang oibaduna man hana changhankibani. Ka hek changakpaga bathroom lairiba domda hana changkiduna mamai mamitto sengna tathoklure. Towel akang badu paiduna thorakpani. Chana mamai dusu haipet tap nathokli. Matangdudani kagi thong hanglakpagi khonjel tarakpado laisa ingangai lepna phamungromda amu onsilaga yengi madi nik tungkhraboi khanbani adubu lairamde. Changaklibato mani khangbana khazik amu laik thoklaga lai. Niksu thongdu lok tawduna lairamni. Mapal thoklubadi mali adubu panglab lapnadi chatlamoi khangi maramdi chamchamba sots amakhakni shetlibado. Yambo kai chatloino. Nik makhutta pairakpa plastic bag to table mathangta changsilaga thammi. Aduga amuk laisagi nakta khara khazik changsilaklaga. Fresh hanga yengbadasu haira amta lairamdre. Thoga soi machin de leirubani. Yam leiba nateda. Ataini hayeng yamung thabak halakpada lairake. Laidrusu yabdubo. Doctor na haira atum khara pijaw hairida. Ahaw batay so yam hari. Nang dana chaw yadabani. Nang tahan da lo na watay so ay hanga ipone. Haidok pudi yade. Kay hanga iba. Kaya giwari nida. Laisa mamit khazik law thorakli. Kaino yamba kaya mo hangwino. Kaino omnida. Kangono kanga sukanaroi. Phare dudi tumurage. Laisa mai leiduna chatna bohanarakpani. Adubu khangaude nikna khudang ta pharaga. Nganmanro. Pung thengi. Saurap tawna khumakpani. Adumai sawgano minangbo. Harang leidong matamsida suklaga amuk leikreba se. Yaroi adu yadeko. Ai ware ba tumurage. Nanaw nupisida khara taholo yadro thabakto. Matangna yaradradi nang sukhra pothara leyo. Masu mating pagini. As ay arimbe wai haisarame. Nang haidrasu ay loi khangini. Hayeng leidina ay ungan hauraga chenbasu yaroi. Thabak tawdi haibe wabasu phawba yaroi. Lem na pam da leigadaba. Adudi inaw matomta makok ngawridro. Nang na taktoba. Adubu nang di tawba yaroi. Khangaba phamaga tum leidoba. Gyan ta na potharaga. Ay kaysa tawdi haiba. Pawda kayda yam taiko. Adu kandu yam chaksin dawni kato karan ngangano. Kaysa tawdi na chaksin dabasu yaroi. Yam chaksin mamathau taiko siza. Yamung na YouTube ta oida padaba ngangba miyama mapangingingaga. Ay haina de khangbra sum phama leibado. Ay na haiba indradi na khut machado ay gi khuta solo neba. Matong ngang hawro ay changthrage. Stair ka ba sisu yam chaksin dawni haine. Grong hikta kagano haibani ko. Kahaning dadine ay makhada sum leikrage. Khalli bani ne le pala sirana. Kra leiraga di angangi ningda me ama mathakta phawge harakani. Madu khanbadata awhaba moidori bani ne.
Yang mungkin po, ay sum tali. Kaino kang di ba? Hai di minang bo. Ito mo hai gino ni. Yang mung na helaga. Hai daw di ang wali da. Dad makal wali da. Am to pam drabo. Pam dre. Nongi det to da sum shi lagi khalaba. Penjera bo duna. Hayang an ta na tin biyo. Ye hayang lo chat ni do bo. Mani. Kana chat ke ba. Inaw ke ibani. Oh, pare. Niksu param balai sagi makut thadok laga. Hidak charaba. Makada layingi chari. Aine paraga tum chatba. Pare pothauro. Asum na lai su pamung ka kre nikti lep hori. Sapam hong da hanagom chimbal du nakal khajik chingkhat laga. Rasi leba minok nokli. Mathangi ayukni lai su ngasi di hanadagi hena nganna hogoli. Nikna haisa bagi wani thabak leiban na kuina tum thaba ngamdabani maso. Nganta hogolaga thaba inkhang angam baloi shalli. Tung da mangda ikui da maya so hogolakle. Aduga maso thabak sing duration me yauri bani. Chak phawa thong ba hokre lehori ba singi. Pung tara tarak pa dwaida niksu lai sa amadi maya makoi ani punna thinbirakle. Maya na yauri bani na niksu magi hongnabi thoi na karan turan dingang laktre. Adubu amuk phagi tawduna punna dinokli. Harau lakminabana yorak pasu khangaudre. Thabak amuk chatkadaba leibana niksu changandre. Yumpau thilam laga dum akhankre. Ngarang reiruba pochai singdo paiminaraga makhoi ani changle. Thongal kansilak padudade laisa mai thongda nokmi tawse. Chacha mangol da sanaraga leramba rasel chansilak tuna laisa da kole. Laisa rasel da yenglaga. Sana nang school chatraba. Chatte Mama na chacha lakani hamagi ay chate. Lao chacha na nangi chapon ama masupuri. Manung da chawar lao. Rasel lai sigi marum dagi hafet chep tharaga. Thongal lem da ying laga hairi. Chacha churan thabadi. Lai za hafet no I Rasel gi wahida. Masa do khazik non tharaga Rasel gi makok da hafet nan thabi. Churan thabado horen ne chacha lobal changa kaniba. Mangon da kay hai gi hapano sanaba. Kashu hairida. Madi mau phabagi aina ko kino mai deba ke hai deba hai be ade maya so Rasel gi wada da onsilaga le che sana nai se abung yai ro lai se sunok mi mane as mingsi de kana thon bi no iche thok na phasa krengo lai sa wadi ngang da hai fet nok laga le matang du de imung de gi mitsna thorak laga manaw nu pi ani da onsilaga hai rekli hai ma La adi kok chang paya dro noi ni bo la phi ga hong na ba iche na cha ka lo en sila thama bani lai sa maya don silaga ina la hoi che asum na makoi ani su imung lom da changkre chana Rasel bo makut samduna ko libani misna so sinja langjari bakhara da haw bahok ta bathi da punna chamin nare lekai gi hal amani yauna lai sa bo sulok khat pirabani Awang awun chawna tamduna tawba makti natre adumakpo laisa amati nikna pamdabana makhoi ani changna tawdana mawangang yan kibani namit sik horang na ngai jarakpaso aduba mikupsidani machin manaw animaki thamoida penthok na rawba ngamdaba amadi phawnaribado khallibani wakhalduna ima haiba ima sida leisaramnadi haina aduba upai leite ningamna khutum suraga khangma natta uthok nadre thamoi animakta phawriba ningamdabado Pumnamak mamon na mamay thong na kumkre. Wari watay sanaraga, laisa amadi maya makoy iniso panagui na pokleramani. Adobo na mindang wairam magsilak pamatam dudani, ning na lawalaki ba do. Mabu umada churan tabala ihaina, haraw na Rasel do lao kong tawdo na chansin kraga, wa amaso pagdam loop da banati. Churan taba, koy di papa na chapot lebi. Wahay do na makoy kudingi tamoy da, Wahang amatat na hanglibani. Adobo chimbala na konjel tok na hangtok lubadi ngap tawrudre. Kangling labaso kangsin na kidre, tasin na kidre. Yum halaglaba matong ni ngasi di cha isang lata na pumnamak roshin na layramle. Masida nate chak thiba khotpa mana loy na tawrabani. Mamaw ani na chathok lubagi waramlani khang na maso laktaluradre. Asum na matam khara hausinkre nungthil na midang wairamgi matamni laisang hak tumnure matang duna masu tumlaga leiba matang oibani
Niksu thabuk chatluraga halakle adubu kaagi bal fawba thanda imam mamna leramba ubada ingangai amuksu pakhatpa phawdabadi natte phone gi flash su thalaga kaagi bulb singdu hana thangali atai hana changdringe famung thari patom na laklaga laisa gi phibam bu yengli nungaina tumnaga lerambada uraga he hawdokluba sungamde hafet yenglamduna thabuk chathokdubagi phiroldo sasat hongdui makhada mu prapa kumagli chakum changaktuna sangom las ama hana semkre asina loide chana bahira khara amasu plate amada phajana semi mana loishilaga thorakpa matangda maya changlakpaga mapa chanabani maya sumakokto phina sat khumlaga akalda thaisilaga le adubu nikti madu okidre sangom glass toga chana bakharaga putuna lakli purakli basingdo table da thamkre phamung nakalda famtharaga laisbu hawdui tabro laisa laiso hanjin hanjin korakpada laisa mikap thorakle akoibado maiga loina thalaga nimidangom lerambana ingangak nagle yambo pungke takrage nimidang takraba nik hai do khumda kai mana purak pakharando makhutna pairaga laisigi mangda thammi hagolo sikra chase yambong thaba halaba halabani sida phammi sidi aidi khangawdre nangdi nuaina tum lerame hawdok ningdraba adugi hawdok amdamnida nimit takraba tadore si chana batawsise ngasigi kaisu chada mali anganga chap mane amu haina haleba laisa niki anam kan mo ong khangmana thoine wa makha ta da pirakliba khara do chaba hawi chana chana amuk sunik tairap yenglaga kaino yambo adok munna yengide aina khwai dagi nungsijabi amana minmang da dengdana leirabada yamuna karamna mi training doino chawsa hawna chaw machi hena fangnaba khara leiradi macha sanana dangna chari do phokne munmundana chagin haiba matang la ani ne aduna hojik cha horo sida leire namana cha munadanaba magi wai da lai sapa khompida nomi adumak tawraga lei khangdada icha sana mi yaw banara nungsiba su sum helakpagum tawri nungsiba da odi chatlegai do hantak thok tore he thok to natre thok lubani yambo angang mamangdi kai da tawno lai sa hagi yaw na hairibani nikki matawda wadu haikibaga chana nomi lei nik fam hibado de khra khina naksilaglaga masadu non tharaga manakong du laisagi pukma pada lamsilaga maman haisa tabrosana papa bui chagi mangdi kaidrani ikai gano ho ikai re tasing na wari sana bagong sanari ba moongda laisi hina no khrabani nikso atumak leina michina hafet hinkalei khoidan nokli bi mongonda ying na masano phetawseri manini tabu nung kaubi magi irol nungduda tomthin ngaliba mani mana pumnamakni mana punghen henbani nungsibalagtagi athoibani misum heiba magi matau magi wanga mabu pumngaw hankibani pupsum hesum kibani adubu magi de haisi saithasi magi so tamphani magunna phazabada lamba laitabini ahuba khudingna kalaknari bi choinoni mana magidi mani ma khaktani mana pumnamakni thawaini hakchangsuni somda chakhumda maya matom talei bagi tanja lauraga chilem bohran kusang chengatuna maya gi tungwairap leple tabro maya tung olaga leibana adumna korapadu khangkhangi kaino dada khangini kensango chamthongni ngasidi na tom honaraba ichi do masai suwai sangdri thabak yam nomba nungairoi patharaga sumlai sano madra cha thongbada wai hairadi aidi kari kana doiba ima khoina sunungsibiraroi aina nungsidoisidi maya hantakti khomuktre haipet tamo olaga michini ingle chinglemba leblambade khra hena nakna changsilanglaga khonjel do heu hau directly hayeng koi masasira maya thazada du nangakna hospital manungda su aibu koi bu bigi haira ai hospital chat paina de natteda yam phazaba yam ingba phazaba maphamamdani kanaida ibani gi han bunafam nangna engona sandre bi pirakhiba mafam kawraba haisiba maya mamai do hanagom laisilaglaga haifet nokphet tawi khonjel thokta chingle bu honda yare hairo maya thabak tongna pakhum adoma pirakli aingonda gi yaba muk lawgadaba natte nada thabak chillaga aingonda muk hangi
Dadana yarade aisu yare. Asingba sengi. Okay. Hayeng thabak amta leinaba yadre. Ibanima. Jingli mamayana tawridada hafet amuk yenglaga. Tawzaro. Hairamlaga masa chakhumdai thokre. Jingli mana thokibado maya lepna khazak cheptharaga yenghawi. Yengna momon kasatumak tawribani. Achikpa mafam, achikpa matam, pumchik chi. Chinya oibana ka hena sa chikpani mafamdo. Adu maraktuda tari kausing harau singna hanjin leptana khongbagi khonjeldo. Nami bamana amuk homlakpadani. Hauriba pambi machaduna tek tawgi haibatanata punsilaga layriba nujagi samlangdo haina humna jagoi sahalege matagum lenglakpado. Punsilibadudai he kaina lengbati ngamda. Marumda tarakliba sai khara do oina humli lengli piktak cheliba khongbal mayadada hauriba pambi macha singdugi manakta leplambani kaigumba ama laurambani loiramale amuk hanna gari manakta lephoriba magi dada chinglembagi nakta lakle dada se hairaga chinglembagi makut tingthok handuna mana pairak pasandre mido piri chinglemba momon tawi nahongna mamangi thaudok to amuk ningsingli ningsinglakpaduna maithongdagi minok mangdabani ita sanjembi arepada aigi sore poikibana na chinglembagi nakta ngasidi lengdana leisaba phangjare punsigi su leisake nungshina kada thadokpigano aibo lengda upalgum lekhre sida sunate jingjagum lekhrabani phajaba wahaina pakhom piba ngamdraso thamoi manade wahaidagi hena phajaba magun kaya amane saithaningba Adabu naknariba thamoi nangnade khanglangmani kari karamba ihomna aigi thamoida chongli haibado tattana khangankibane khangdabrane mayama montawna chinglembabu yenglambadai mamaidu tapna makhada lukthaki ikai thibi lakta challabi ikai thibi mapokta poklibi raza oibigi mapokni akan mawai sizinnakiba nate adubu khudakta aduk tapna ingba nungsiba wahai kaya ama hairakpaduna mahenkre heni ikaibaso Mamai thampam leitabagum nokmi leimaidada yenglaga khangi Ibung odu su toina lakla male Anganga su toina una male ne Achapota natana kari sana podcast yam leibi hairini Ngaiko nangadi amukta thengna kidabro Ado mitsna inina hayu hairadi amuktang ibung odu gane wari sanaraga yasinabada madipuru hainingine Nangini haidana hosikana su leibana tedo Ibung odu sahuza wakal yamna tare hanaga manadri haina loina haina rene magi to midusu khaina kiba kuina maleda mitsna wakal munna khaluko ngagi khangano tongi khalo nasagi khalo nasa haira kiba wai singduna mitsna ni sing thabak torambaga do lepnaga masado imang mangnale nakaldana ensang na piyawa polang amasu leiri ensang singdo mannaba mangolda puthorakpani Adubu wahai singduna masada tawpam ama khangandre khaluraga amuksa sauningi machagi matau ningsinglakpa mikupta sauba ngamda khanpham khangda leiri tanjadudani imungdagi rasel tuition chatnaba beg poraga thorakpa misna machada hairap yenglaga sana langpham chathokpa yadiko chatloi hairam laga rasel beg tumaga maklab yowa makai ichon tharaga thongal thokre misna sakpham hongda tungdagi machabo yenglaga lehauri Haukraba matam singdubo amuk na hongduna khutsa thektuna pathoklurabadi simuk haukraboire ko hainagadoribani khangaude matamdi ngarang to oiraboi ningbani memamaktada thokriba thaudok singado tha kharagi matungni mi ama henkalakpadunara imungdo hanadagidi khara langba henkale yembo laisa mangolda lepnaga yena khraumda amuk changlangbanra khanna koikobani imungda leitabaduna mapalda thorakpani Amusu sumangda kumlakki haina mangol yesterdagi makhong thangtabada ngairi adabu get hanglakpaduda amuk challepi lepna ure manda inung nungaina angangduba pamlaga changakpado laisa su thangthage tawramba makhongdo amu makhata na thangthaduna laklaga changakliba magi naktuda changsili kai chaloino yambo numidang waram sida angangsiga nab chadabi manabam leiba mai machado masak yam phajai nushiyena pongba Adugi chasi puraga moi masado namthurubanida namthurame macha thoibina
Hairaga pamliba machadada amukso onsilaga nokshilibani. Mapana nokpagi marambu khanglibra makhoi macha thobiduso mapabu yengni yengna nokli. Tandra khangde yambung sidiba. Laija suklap tongna dikto onsilaga hairakpani. Kedau tanige natra macha thobi. Papa ga koiba nungaibrane. Nungaidako. Hairaga nokphe tawrabaduda angang mapagi matawda nokle. Machagi matawduda laija sawba ngamda nokmi tawrabani. Mabuk lama mani yambong. Ay mabom tapi thokige. Ngasai thoklamdai samon bithakreda. As yambong sidiba. Matam chana tawdonga matam loin kaile. Kaisu kaileda amhani. Mine fasa hainaramraroi. Kaigi hainadabanoda. Mathangni mama fazabi tanabai amuk pugena khalli kansida. Asayam chawrida. Mingonda kamu haibirunuko madoi wado. Kaigi fazabubu fazai hawani kai kaigine. Kaiba kaidaba I kaiba. Chok thokna haibigi he. Aigi sizada he na fazaba nupi ampo udrine. Aina tumin leiba wani. Nangonda hele hainingba mi impok leite ko. As yareba sum thagatlaga amuk thadabirani. Ay penjare kaiswai birano. Nangdi chok thok sadrane. Kaigi na haisa. Nangi husband hen fazaba mamu ukrabrane. Na chinti haini ti in naibani da. Naidabrane. Magi wanda laizi henda nogle. Yare ko yambong ay sum nokninga kadore. No pena no nang nanok pada fe lawgadaba kana su leite macha thubina saki mathang cheini fanik macha amaga setlaga kwechen buchen ge haira ani ne yaksang su khuidre mama fanik macha zoiper macha la kaino sengong macha ga lebiro ne nangbo na ka ting chetna ba mabok nan han la lekhrabani khudi masa ga siam lebira khrabani ye mabok ni ne khomang choksin lam maza ni dana adudi hauji wali se mama gi khangai re ne mama gi di kari leise ba Wadu laisa hena nokningkre mamai do nakal da haifet onthok laga nokningba do khangi makhut amurak kallaga kaisu pamde mama gi soina khuji sengtreng lawbi amadi lebini da macha da khaklushin be apote mama di nungsibidrasu yare laisa sulakna boy kai bo hairak pani macha thobe mama se khambale papa da oina biga tawsile naishilora natraga mama na sumna hele sairo Laisa wai ngang khidre nokmiba mai thongduda gi su hong khidramni makhoina tumna leiringi matangdani lata manghoda lepnaga makhoida onsilaga korakkibado ibema laodana isuda mikup ama udabada mabo edi surga lepkibagum phawrini he hoima changage yambo lao nikta hairap onsindana haibani hek haibaga niksu yumlomda khong thangi channa niksu makhut namaduna Laisaki khudang dubu sanbiragle itha thazadabanara channa makut samlakliba khudang duda yenglambade mamai do non khatlaga mu yengi nikso onthori rasi leba minok tumaga ingna nogle laisa sunok minokmi amuk mamai do tamna luk thakre numit khraningi matungni nungtilamani thabak ama tawrubagi mitsna do pung khangaudrabani Machagi school suti thaba matamdo hatu loisilaga thongdu lonsilamaga lakpani pakhat paga punsin kibana phingkhre matawdo channa masade iliba phido amukso haifet semli sum laklambadai khonjelama tarakpaduna midyeng sade yenglakpani adubu laklamliba misakto ubada khongthang du chaplepkhre khongthangni kawkibagum tawkhre mitpham hongda ngaihakti adumak yengi manglomda mana dumna leiringe manglomda lakliba misakto Manak magna leplakiba khangaude Mitsna chen kiba sungamda midyeng do nak yeta koilele duna khangli Mama nang dilaw busulakte papa na ID card to hanle ay papa no shi Mitsna macha na directly do pakhong phawning thina piba ngamdre tasing na mamai do phok thampam mama khangdre Sanari school gate lepaga leibado yeng manungai tadana aina purupani Ahan manongdren gi wahini matam kuirabagi tong magi napada taba Hina masado kariyumba ma phoruk pagum tawri nongdren machabu pamlambade makhada thamlei adumna makhada thamlakpadade mitsna su machabu manakta chingsilaga konsili mikup khra wangang na dalerambade mitsna machabu puraga maile thokpa ubani adubu nongdrenna wam fo hairoindra mitsna masado cheptak lepi ngayak tumin lerambade masu hanbu oina magi wa kharande nongdrenda tahalle Punsi chupagi
Imai chaba nungsibidrasu karisu kaide. Magi wada nongdren khumde langzakiba maralgi mahini khanda tuminle aduba domna sum tuminle sinbado haina dramale tamna makha tari haining bawadi mayam amaleri kratang di tabiyo handakti mitsna tararoi haibugum macha rasel puraga khongthang bahubani khara chatpaga khangaude rasel mamana phariba makuto lawthoklaga mapagi nongdren gi nakta chengsinkhre mitsna masadu tungda fatlai thoklaga machabu khamna bhotnabani adubu ngamdre nanghaudre rasel chelakpana mapada konsilaga laikre nongdren machana khwangwai keiwai mapada kolakpado maso lepna machagi matawda nungsina konsinbi mitsnaso machagi mataw yenglambade amuk hanna tung olaktuna lepnaga tarakki tawriba mapido thingkatna bole adubu ngamdre ka hina mapukni nushikibana mapido arem akham leita tap tap sintharakle haukraba thodok ngasi suna hongdana ningsingla halakpa machagi matawna khanpam khangda khangma ngamda hongnaruba tawda adumuk mapi sinthakibani nongdren machabu puduna amuk sumitsnana lepliba adugi nakta amuk hanna nakshilak leplari machado onsilaga nungsiba khonjelna hairi sana chalo mamana haibe iluko mamana pamdaba thabak tawba yade nangi pambada aini yeloi Arriba waisimadi tung olaga leiribi mitsna da hairakpani wahaiduna mitsna hina otkibago mapi sintharagle aduk thamoi sokna tumin kapliba mataw kanana su haningdabana tung onthoklaga leibani nongdre nongningrasu haipedoi machagi mangdade makut ani changna machabu haiped insile bisnana lepliba domda chatlu haibugo makhata da nongdren mai leiduna khongthang bawi manana mitsna su khong thang bahobani adubo khangaude bakhoi ni khudang namada khut macha mane yalakpado nongdret mamai lei thoklaga yenglakpada ure macha resilna magi makhut yalambado mitsna su onthokla yenglakpada adumni thajadaba mataw ama oirambada macha da ingangang ni yengle rasil mama amadi mapa ani magda amuk yenglaka mapukni nushina kapli tawna hairakli mama papa noini nushino Man, Nungsibidrasu haigado. Papa ga nungsiyo. Papa na mama yam nungsi hai. Aingonda warili. Papa, mama nungsi hai naga mama da papi tawde kayino. Rasel gi wahaidada mitsna amadi nongdren haunaruba tawda amana amada yengnarai. Matam kuirabagi tungda ahanba oina khangauda mitchanarakpada ikaina amuksu phatpat handoknaki. Matang asida Nungsibidrasu haina mingthonba Dinesh Waikhom gi wari si lusinjare wari si bu hopadagi loiba phawba tabiriba listener singbo channel asigi maikei amasung writer gi maikei dagi hanna thagat pa phongdokjari